Che dici capo? Ma c'è forse il numero 2 pillerici Lemma, come te l'hai messo amore? Vedi? Vedi come si è incastrato nel tuo canale Vedi? L'uomo che da metà è in tuo buco Mi è giusto il mousse E' stato da Grezza E' Frank, io ti sa che ha puttato proprio Ah, ora facciamo un giro a 360 gradi